hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, lalaking nakamotorsiklo na ng bastos ng 16 anyos na daragita sa Barangay Sabang, Siyudad ni Naga, pinagahanap ngunyan kan mga otoridad. Mga barangay tanod kang Naga, pinaatindir nin seminar. Duang daraga na lamos sa pagkarigos sa dagat duman sa probinsya kang Sorsogon. Paglangkaw sa terminal fee sa Bicol Central Station, pinag-urulayan ngunyan aldaw. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Para madagdagan ang kaaraman kan mga barangay tanod sa siyudad ning Naga, pinaatindir sinda sa seminar ngunyan na aldaw. Kabali sa temang pinag-urulayan iyo ang pagresponde sa kalamidad asin pagpreserbar kan lugar na pinangyarihan sa barangay. Ang detalyas aramonta sa report ni Melvin Machado. Reinforcing the role of barangay tanod as first responder in disaster, emergencies, crisis management, and in crime scene preservation. Ini ang magagabat na temang pinag-aatindiran ngunyan ka mga barangay tanod na hali sa 27 barangay kang siyudad ni Naga. Para kay City Councilor Omar Buenafe na dating pamayo kang PNP sa Bicol, importante ang pakanood ka mga barangay tanod sa pag-entry sa blatter ka mga nangyayari sa barangay. Iyo tabi reporting kang insidente, tapos pag lag nila sa blatter. Inibang mga records na ni pag lag nila sa blatter nagiging permanent records and iniyo na pagbabasihan man sa mga court proceedings. Kung may nag-file ng kaso, ihilingon man yan. Saro yan sa mga ebidensya, si record kang barangay na pwedeng ang naglaag sa blatter kayan, si satuyang barangay tanod na iyo sinakakaaram, iyo sinag-responde. Ang seminar na ini ang sarong party pasana para matukduan man ang mga barangay tanod sa pagresponde sa anuman na klase ng kalamidad. Ang pamayo kang CDRRMO kang Naga ang presente man sa nasabing seminar. Saro pa po yan, puon pa lang ini. May maarabot pang training para dyan sa inda. Ini kumbaga kabali sa skills enhancement. Sarong saro pa sa ini yung module. Maabot dyan dahil saro sa mga barangay tanod. Pag-responde sa mga emerhensya sa mga kalamidad. Ginibo ang seminar sa Pagcor Building, New Balatas Development Area, Naga City. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, may nag-eexister naman na organisasyon ang mga barangay tanod sa siyudad ning Naga. Alagad nagkaigwasan na nin pagbabago huli matapos ang eleksyon kang nakalis na taon. Ang presidente subuot kan organisasyon kan mga barangay tanod sa Naga ang may bago naman subuot na presidente. Ang sa kuya kong pagkaram, si dating presidente ninda sa ining samang bantay barangay na ribayan man. Kaya si presidente ninda, si Mira, bago na ngunyan, duman sa barangay Carolina, naribayan man sa ng punong barangay, so naapektuhan man sa ibang mga tao. Sa iba pang Bareta, pinagpresentar ni Bicol Central Station Manager Roderick Reforzado ang sa indang proposed terminal fee sa gabus na bus na naglalaog sa terminal. Nag-atender man ang operator nin bus sa pagtiripon kasubagong udto na pinagibos sa opisina kan Bicol Central Station. Kabale sa kahagadan kan mga bus operator na pwedeng maglangkaw kan terminal fee basta magkaigwamanin pagbabago sa minutos na sa indang paghalat nin pasahero sa terminal. Kinukonsider din namin, siyempre, yung destination terminal. Ano po? So, binibigay namin yan sa mga dispatcher yung diskarte. Kasi alam natin may mga time na tinatawag na yung may na talaga yung pasahero, lean time na tinatawag. Especially yung pagdating na ng alas 12, gano'n, alauna, di ba? Alas 2. Yung mga lean na oras na walang masyadong pasahero. Kaya ang ginagawa namin ngayon,
binibigyan po namin talaga ng anong Tagalog ng poder? Ang mga dispatcher na siya ang magdiskarte. Kasi dalawang bagay, kailangan hindi nauubusan yung originating terminal and yung destination. Kasi di ba ano dapat yan, nagpapalitan, di ba? So yan naman yung ginagawa natin ngayon. Padagos sa mga bareta. Ngunyan na igwa ng bagong taripa sa pamasahe sa Trimobile sa syudad ni Naga matapos onrahon kan lokal na gobyerno ang 3 pesos na kadagdagan sa pamasahe. Pinag-abisuhan man kan syudad ang publiko na isumbong sa Public Safety Office ang anuman na pagsayuma o da ipagsunod kan mga Trimobile driver sa tamang singil asin pagtaunin diskwento sa mga estudyante, senior citizen asin PWD. Huli kan pag-uuran na darakan amihan asin share line sa Kabikolan, nagpatanid ang Department of Health sa publiko na iwasan ang mga waterborne o infectious diseases, influenza, leptospirosis asin dengue. Apwera kan waterborne disease kay puan man subuot maging malikay sa helang na darakan kontaminadong kakanon. Ang anoman na sintomas nin pagsusuka, kalintura, pagkulog kan tulak ang tulos magpakonsulta sa doktor. Sa pagbabalik kang news break, panibagong insidente nin pambabasto sa syudad ng Naga na irehistro kan Subanggi. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mainit pa nga ni an issue sa nangyaring pambabastos kan sarong tricycle driver sa sarong estudyante sa siyudad ni Naga. May nangyari na naman kasubanggi. Matapos nagibuhanin malain kan sarong sospek ang biktimang 16 anyos na estudyante na naglalakaw sa Tinampo. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Hinanap kang One Media TV 48 Naga News Team ang 16 anyos na biktima ng pambabastos kasubanggi sa sarungkali kang Barangay Sabang, Siyudad ni Naga. Sa exclusive interview kay Alias Nova, pasiring subot sinda kang say makaibahan sa Naga City People's Mall para magbakalin panira. Namalisyahan ninda ang sarong motorsiklo na paghuna ninda malampas lang sa senda. Alagad may iba pala nin intensyon. Maging si Deputy Chief Tanod Fidel Joven Jr. kang Barangay Sabang may pagtubod na binantayan kang suspect ang biktima asin mga kaibahan kay ni. Pa-market po kami sa Banggita. Mabakal dapat po kami panara. Tapos po, mga 6:26 po. Tapos, niyan po kami sa may ano. Naglalakaw po kami pa market na. Niyan po kami sa may chapel na. Tapos, ayun na po ito. Nainali po kaming motor. Akala mi po, maano lang siya. Diretso na siya pahali. Tapos, naglalakaw na po kami doon. Tapos, pag ano po, pag... Pa LCC po. Pasabat po sa mo. Tas haling market si motor. Iyo po. Ay, day po siya haling market. Pagkahiling CCTV, garo po talagang ano niya na kami. May pigahalat siya. Iyo po. Tas garo po tigkahalat niya lang kami. Tas garo tigbabantay niya na po talaga kami. Tas yun na po pag-abot may duman sa may chapel. Ano na po siya. Pag ano po, dapat nga po talaga si kaiba ko makakaputan. Tas tigtula ko po siya. Takala ko po mabubunggo, maano siya. Kaya po, madiretso na patao si motor. Tapos, ina po to, nagulat naman lang po. Si motor halit sa likodan nito, nasa atubangan? Nasa may atubangan mi po. Tapos, kala mi po, padigdi siya. Pataho po siya sa, ano po talaga. Tapos, ina po to, kala mi papataho po siya. Tapos, pagkapot ko po, pag-arog ko po kanina, nagulat naman lang po pagkapot niya sa anong ko. Pero arog mo ka nangyari? Nagaya niya si Tulo, pigiling niya. Pag nakakasunsin mo, binalikan niya. Kan makaabot sinda sa Naga City People's Mall, may nagkaperang persona ang naghapot sa senda kung ano ang nangyari. Asin ang posibleng pagkakabisto kang suspect na anot ng sinabing naghahabal-habal. Alagad para kay Deputy Chief Tanod Joven Jr., bako ining para habal-habal. Ito pong nasa market na lalaki, nahiling kaya po kami. Nahiling po na, nagapot siya, na inano ka mo katubing lalaki, tas ina po, tas sabi, tinaramin naman po, tas sabi habal-habal gayud doon, ayaw siya kaya. Bali mo yan, nagkibaming aksyon. Si visibility sa mas matay ko doon. Babantayan mo. So, may mga sabi-sabi na baka nga habal-habal ito. Bali siya, bang habal-habal. Ang habal-habal siya, bistado. May kaibanan po kaya habal-habal siya itong aki, may kaibanan siya inibanan siya rin kayo, ano ka CCTV, bali nangyari, bakit talagang habal-habal. Dahil may backpack sa likod. Ang nasabing insidente ang nakarecord naman sa Barangay Kang Sabang asin sa Naga City Police Office, Police Station No. 1. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, huli kan nangyaring insidente kan subanggi sa Barangay Sabang. Seguridad hihigpitan kan mga barangay tanod. Aramon taman ang kumpletong detalles kayan sa report ni Antoinette Eduardo. Garcia Street, Gomez Street, asin Zamora Street. Ini ang mga lugar na pinag-agihan kan biktima asin mga kaibahan kaini sa Barangay Sabang, Siyudad ni Naga. Naiyuman si pinag-agihan kan nag-abang na nakamotorsiklong sospek. Susug ki Deputy Chief Tanod Fidel Joven Jr. kan Barangay Sabang. Ang lugar na ini ang gabos may ilaw. Alagad ang pinangyarihan kan insidente anday naman nahagup kan CCTV camera. Itong mga area inagyan, so well lighted ito, but sabihin may mga maliwanag itong mga area inagyan itong Garcia, Gomez, sa Zamora. Maliwanag mo po sir, may mga CCTV man nga automatic. Pero hindi inabot itong chapel, kami naman CCTV. Iniman ang primerong insidente sa Barangay Sabang, kun kaya magiging alerto na subuot sinda.
Hulit na nabanggitan ang mga nagahabal-habal na anrota sa Barangay Sabang, gahin sa Tarusanan, Kamaligan, mayo man subot listahan kaini ang barangay, asin bistulang ninda ang mga nagahabal-habal. Bali ruta kan hindi sa buhay Sabang, gahin sa Tarusanan, Kamaligan. Ano yung may listahan ka mo kaya? O bistado lang? Bistado lang. Pero alam mo po yung city ko, kasi naman pinapayagan niya ito. Operate sila rin yun. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Sa Lunes, gigibuhon an in-service training kan mga paratukdo kan Camarines Sur National High School sa pamamayo ni Principal Sulpicio Alferez. Kasabay naman kan semestral break kan mga estudyante na dapat ngunyan na simana pinagibo. An in-service training iyo an paghiling kan performance kan mga maestra asin kun ano pa subuot an sa indang mga dapat nagibuhon sa ikararahay kan sa indang pagtukdo sa mga estudyante. Sa ngunya na bulan, kasi kung baga, actually sem break dapat na ngunya na simana. Naghagad lang kami ng kumbaga, palugit, instead na so in-service training mi puun kasudma hanggang pizza 30. Nakiulay kami na next week kami, sulidong pizza 29 hanggang February to, yan ang sa mga in-service training. Iyan si pag-review man kang mga performances kan sa to yung mga teachers, paghiling man kung ano pa ang pwedeng gibuhon. Sa satuyang police report, sa Zone 2 Barangay Baguladyo, Bula, Camarines Sur, naaresto kan trackle team kan Bula Municipal Police Station as in Criminal Investigation and Detection Group, Camarines Sur, ang sarong 16 anyos na binatilyo na may kasong rape, bisexual assault na may piyansang 200,000 pesos. Dinaraman sa CIDG Camarines Sur ang akusado para sa documentation, mayo naman ining ibang warrant of arrest para sa iba pang krimen. Ang nasabing children and conflict with the law ang number 4 municipal most wanted person sa Bula, Camarines Sur. Sa iba pang bareta, nakuan na ang bangkay kan sarong 19 anyos na daragang estudyante asin residente kan Barangay Peña Francia, Sorsogon City na nalamos sa kadagatan kan Barangay Buena Vista, Gubat, Sorsogon kan magkarigos ini sa sarong surf camp kaibahan ang mga kabarkada. Kasuod maenot na nakuaan lawas kan sarong daragita na pinagdeklarang dead on arrival sa ospital. Susug Kiralen Endino, head kan Gubat Disaster Risk Reduction and Management Office. Nangyari ini sa tahaw kan malain na kamugtakan kan panahon kasuod ma. Bali, ini po, sarong sila ng group of 8 na magbabarkada or magkaklase. Nagabot sila dito sa Barangay Buena Vista last Wednesday afternoon, mga 3 p.m. So, nag-stay po sila sa cottage or resort overnight. And then, kahapon, against the advice kan nagmamanage kan cottage, nagkarigos po sila sa dagat. Kasi actually in-advise ko po sila na di magkarigos kasi nga makusugon ang hangin, pag ang balod sa dagat mo makusugon, ang current is makusog, so nagkarigos pa din. And then yun talagang paluway-luway, talagang hinuhugot sila sa current until such time na yun na duwa na nalunod is nakaabot na po sa hararom na parte kan dagat, di na po nakabalik. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.